haguruke haguruke abarundi haguruka ni radiyo ikangurira abarundi guharanira impinduka gukunda igihugu iteka na demokarasi. Mwiriwe abandi mwaramutse abariko baratwumviriza mwese bivanye naho muherereye kuri uno munsi wa gatanu igenekerezo ry'icumi gitugutu 2024 murahawe ikaze ryo gukurikirana amakuru mwateguriwe. Ingingo zimwe ahagaze ko nizi zikurikira: ivyo kunyuruza abantu mu Burundi vyatandukiriye n'abihebeye Imana. Muraza kuvyumva aho bamwe n'abandi bavuga ko abarundi mu butandukane bwabo batavuye hasi ngo banke kuguma batwagwa gukeregwa nk'impene. Ubutegetsi bwa CNDD-FDD ngo buzobamara kamwe kamwe. Ingingo yo kongera ikiringo intumwa ya ONU idasanzwe ikurikirana ivy'agateka ka zina muntu mu Burundi irakengurukwa na bamwe n'abandi. Muza kumva ibishikirizwa kuri iyo ngingo n'ishirahamwe FOCOD. Leta ntitomora neza ikiringo ikiro c'isukari kizomanukirako igiciro. Abavugizi b'inzego zitandukanye harimwo uwuvugira umukuru w'igihugu babajijwe ivy'igiciro c'isukari mu kiganiro cabereye mu ntara ya Bururi banka gutomora. Hari n'ayandi mukanyisase nido kuri mikro ni Dondo Dyemba z'umutima, mu buhinga bw'ivyuma hari Aubin Felix Irankunda. Iyi muriko murumviriza ni radiyo haguruka. Radiyo haguruka, haguruka abarundi turwanira igihugu cacu. Oya, ibi bintu biteye isoni kubona abantu bariko baricwa bunyamaswa, abantu bariko baricwa n'impene yamara nikizicwa nk'uko abantu bariko baricwa. Oya bitegeza guhagarara. Ataruko naho umugambwe CNDD-FDD utubwize ukuri, nimba ukeneye intambara batubwire. Kandi burya baca umugani mu Kirundi bati utazi umutawunyaka. Bashobora kwibaza yuko abarundi yuko ari injiji, bashobora kwibaza yuko abarundi ataco bashoboye, atavyo babona, ariko babe baripanga kandi babe baritegura. Umwanya wariwe wese nta muntu ashobora kugihanganira ibi bintu, nta n'umwe ashobora kwihanganira bino bintu. Nibibaho ubwicanyi bw'abendanse mu Burundi biteza guhagarara. Aba bantu bariko baricwa bunyamaswa biteza guhagarara, vyanka byakunda nta muntu ashobora kubyihanganira. S'ilvupre nta n'umwe ashobora kubyihanganira. S'ilvupre ibiri sivyo. Urashobora gufata umuntu naho yoba yagiye icyaha mushikiza imbere y'ubutungane, ariko kizire kwihanira. Ne tuzogira gute? Mushaka Imana irizirinde kuturimbura iza n'abandi bashaka. Nimusome mu ijambo ry'Imana handitse ngo mwabungere babimwe. Abantu rero bacavuga ngo ni ba pasitori ngo ni ba patiri. Sivyo sibo gusa. Umuntu wese afise abarongoye n'umwungere. Mwabungere babimwe. Intama zaje mwazishwiragije kuzegeranya. Mwebwe nzobirukana nzana bungere basheza bandagirira intama zanje. Nawe macakubiri bitwaza ku gihugu atamututsi azogitwara. Nyaruna abahutu baruzuye ni benshi, abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD mu bahutu bariho. Ntihaze umuntu yiyumva aze ahindura ibintu abatutsi amushyigikira, cyangwa umututsi yiyumva nahagarare nk'uko abanyepolitike bahagaze bakavuga bati nyaruna twemere dupfa ariko dufasha abarundi. Icyo kintu rero aba CNDD-FDD ntibakimenye. Nta vy'amacakubiri mu Burundi y'abahutu n'abatutsi n'abatwa bigihari. Umuhari uzoza ukabihanga, abanyagihugu bagahagurukira rimwe bagasidukana n'iyonka, ari uw'abahutu cyangwa abatutsi, nta kizobuza ko CNDD-FDD izokomoka. Icyo ntibakimenye. Ndasubiye kubaramutsa. Mwari muhejeje kuvyumva mu ntango zano makuru
kunyuruza abantu mu Burundi vyatandukiriye n'abihebeye Imana muri Eklezia Gatolika. Patiri Olivier Ndayikengurukiye yaraburiwe irengero kuva ku munsi wa gatanu w'indwi iheze igenekerezo rya 4 Gitugutu 2024. Patiri Olivier avuka muri komine Nyabiraba mu ntara ya Bujumbura, abenshi bita Bujumbura Rural. Arangurira ubutumwa mu gihugu ca Mozambique mu muryango w'abapatiri bita Missionnaire d'Afrique. Hari haheze imisi mike uwo musaseredoti ashitse mu Burundi kuramukanya, aho yashikiye mu kigo c'abapatiri Ikiriri mu gisagara ca Bujumbura. Aho ku munsi wa gatanu w'indwi iheze, Patiri Olivier Ndayikengurukiye yafashe akanya ko kumanuka avuye Ikiriri mu gisagara ca Bujumbura kuramutsa mwene wabo. Ageze gutaha ku mugoroba afata taxi, yamara ntiyigeze imushikana Ikiriri aho yategerezwa gutaha mu kigo yashikiyemo. Abiwe baramurondeye hose barabura gushika uyu munsi. Ababikurikiranye bemeza ko ibimenyetso vyinshi bigaragaza ko uwo musaseredoti w'umukama yanyurujwe n'iperereza ry'u Burundi. Mwipererezaho batanze itegeko ku muryango w'uwo mupatiri ngo ntibacire hasi ngo batangaze ko wabo yaburiwe irengero, babivuze ngo bazokwibonerako. Bamwe n'abandi bavuga ko abarundi bose mu butandukane bwabo badahagurutse ngo biyamirize ubutegetsi bukomoka ku ntwaro ya CNDD-FDD, ubwo butegetsi ngo buzobamara kamwe kamwe. Tukiri kuri ico nyene c'abanyuruzwa, Olivier Nshimirimana, umunyeshure wa kaminuza y'u Burundi Izege mu ntara ya Gitega mu gisata bita Faculté d'Agronomie et de Bioingénierie, mu gisata cigisha ivyerekeye ugufungura nutrition, yaranyurujwe mu ndwi iheze igenekerezo rya 2 za kuno kwezi kw'icumi 2024. Amakuru amaze gushikira uruganda rwa Radio Haguruka amenyesha ko iperereza ryo mu ntara ya Gitega ariryo ryamunyuruje rimutwara ahantu hatarashobora kumenyekana gushika uwo Nshimirimana Olivier kandi ngo avuka ku mutumba Bigoma, zone Muyira, komine Kanyosha mu ntara ya Bujumbura. Abatari bake basaba umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye gusigurira abarundi n'amakungu ahirirwa harajanwa abana b'u Burundi n'abakozi b'iperereza uwe nyene asanzwe aha amategeko. Uko ngo bizogenda kose abo bana b'igihugu ngo azobabazwa. Mu gihe leta ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD iguma yereka abarundi n'amakungu ko mu Burundi agateka kazina muntu kubahirijwe, bamwe mu barundi hamwe n'amakungu nyene barazi ko agateka kazina muntu mu Burundi kabangamiwe cane. Bikaba vyatumye intumwa idasanzwe ya ONU ikurikirana ku munsi ku wundi ivy'agateka kazina muntu mu Burundi yongerwa ikiringo n'inama ya ONU iraba ibijanye n'agateka kazina muntu. Pacifique Nininahazwe arongoye ishirahamwe Focode arashima iyo ngingo yo kongera ikiringo iyo ntumwa, kuko Uburundi bubandanya buhonyanga vyenyuje ibijanye n'agateka kazina muntu.
impamvu iyi ngingo tuyishigikiye kandi fokode cyo kimwe n'ayandi mashyirahamwe atari make hamwe hagati y'akazi na muntu twari twabinabisabiye hamwe. Impamvu ya mbere ni uko tubona ibijanye n'agateka kazi na muntu bibandanya kuyangara mu Burundi, mbere tukagira n'amakenga ko mu gihe cy'amatora yimirije muri 2025 ibintu bishobora kuzoba bibi kurusha nuko bimeze muri kino gihe. Muribuka yuko nko muri fokode twaheruka gusohora itangazo ryerekana ko mu mezi 6 gusa y'umwaka turimo wa 2024 twari twabonye abantu benshi bagiye baranyuruzwa tigiri by'abantu bashika 40, muri abo hakaba 25 ico gihe twari twemeza ko batari bwasubire kuboneka. Ubu ibitigiri dufise byo birarengeye kure gose ivyo twavuze mu kwezi k'umunani. Ivyo bikerekana ko ibintu byifashe nabi cyane mu gihugu muri kino gihe, abantu baguma banyuruzwa hirya no hino, haguma hatogwa ibiziga, umwidegemvyo w'abarundi urabangamiwe cyane, urubuga rwa politike ruraboneka ko rutera gugagwa, abantu baheze iminyororo ntibari kugwe. Nukuri hari ibibazo bikomeye gose byerekana ko hakenewe iryo jisho mpuzamakungu riguma rikurikirana ibiba mu Burundi. Imvo ya kabiri yatuma dusaba ko uyu muhinga wa ONU yongerwa ikiringo nuko uyu muhinga wa ONU ari go rwego rwonyene rwigenga dusigaranye ku rwego mpuzamakungu rushobora gukurikirana iby'agateka kazi na muntu mu Burundi. Ngaha mbere tukanibutsa ko dufise umugwi w'igihugu witwa kujejwe agateka kazi na muntu watakaje icizere cyo bita statut A, bisigura ko ari umugwi by'ukuri utigenga. Muri ico gihe rero byaboneka ko bikenewe ko haboneka ijwi ukurikirana kongera agashobora kuvuga ku rwego mpuzamakungu akerekana ibiriko biraba ivyo ari byo. Ubwa nyuma icyo dushima muri iyo ngingo nuko ari ingingo ikiza yerekana ko ku rwego mpuzamakungu nyene babizi ko ivy'agateka kazi na muntu mu Burundi bikifashe nabi, naho abategetsi bo babandanya gusemerera, babandanya kubesha bavuga ngo ibintu ni vyiza, ngo turi muri Edeni. Amakungu biraboneka ko atemera ivy'ubwo butegetsi bwa buriko burabesha. Mbere bikaba binababaje kubona muri kino gihe Uburundi buri mu bagize Conseil des droits de l'homme, ariko bukongera bukaba igihugu aho cobaye akarorero bukaca buba igihugu kibandanya guhonyora vyenyuje ibijanye n'agateka kazi na muntu. Reka mu buhinga bw'ivyuma babanze batumirira amate, inyuma y'akaruhuko gato duce tubandanya n'ayandi twabateguriye. Bato batari gito, turi urwaruka rw'Uburundi, turi bato bazira kuba igito, kwiyibagiza umubabaro w'igihugu, intuntu y'abavyeyi bahekugwa buri munsi, ibiziga bikazimanganywa, ngo abana b'u Burundi ntibahambwe mu iteka n'urukundo rw'umuryango wabo. Turi abana b'u Burundi bagendera iryapfunditswe n'intwari, ibanga ryabangiwe ingata, risaba ishaka n'ubuhizi ku murundi wese, kwikomeza no gukomeza abandi mu rugamba rwo kubohora icatuvyaye, guhoza abavyeyi no guhumuriza abarundi. Turi abana b'u Burundi, inkingi zitanyiganyizwa n'umuyaga, zigaca kure ba bambone n'abanjana n'ibije, ba mahoro yanje azira amahoro ya bose, bibagira vuba amarushwa y'abarundi, igitutsi co kubura ico wiha n'icuha umugenzi, kubera ejo heza hakiboshwe n'abansumirinda. Turi ubwoko bw'abarundi buzirana na bakaryanisha miryango, bama banyotewe amaraso y'abavukana. Dukomoka kuri Nseruka Rukamvye yatsinze Rumariza agatsindira n'ukwikukira. Ubu naho tukaba duhanganye n'inkona ngo tuziteshe gutoteza, kwica no kwangaza abarundi. Turi urwaruka rwamarugavye rufise ku muzirikanyi iragi ry'abatwiguze, rwamize akabuye k'intare, rwiyemeza kwita ku rutare ngo rushayure igihugu cacu, mazi neza kuri bose itsimbatare. Abarundi barangwe ukuri, ubuntu n'ubutwari. Icese gisomwe na Inabeza.
nta nyishu itomoye yatanzwe ku kibazo cabajijwe umuvugizi w'umukuru w'igihugu ku giciro c'isukari. Umukuru w'igihugu nawe nyene asanzwe yidogeye agaca agira ko atanga itegeko ryo gusubiramwo ico giciro, ariko gushika ubu kikaba kitarasubirwamwo. Aha abarundi bakaba babona ko akamo k'umukuru w'igihugu katumviwe. Rosine Girene Gatoni avugira umukuru w'igihugu yishuye agira ati: murakoze. Haraheze iminsi ishirahamwe Sosumo ridugije igiciro c'isukari ihingurwa mu Burundi. Ingingo yababaje abenegihugu benshi, kandi ingingo na Sebarundi atatevye kunegura. Niho yaca asaba umugwi ubushikiranganji mu vy'ubujejwe harimwo ubudandaji gushiraho umugwi wiga neza igiciro leta y'u Burundi yofatirako iravye igiciro c'isukari iba yaranguwe hanze, ariko kandi hisunzwe n'uburyo Sosumo ikoresha mu kurima, mu kwimbura, mu guhingura isukari, barabibuka kandi yuko na Sosumo ifise uturusho tumwe tumwe mu ntumbero yuko haboneka igiciro, kuko bigaragara yuko hashobora kuba harabayeho ukwihenda mu kuduza igiciro c'umurengera, kugira ngo iyo ngingo isubigwemo. Iyo ngingo rero izosubigwamwo dufatiye leta y'u Burundi ifatiye ku cegeranyo kizova kuri ivyo vyigwa biko birakogwa n'uwo mugwi. Mukanyaza guca nsaba mugenzanje muvugizi w'ubushikiranganje kugira tubwire aho ibikorwa vy'uwo mugwi bigeze, kuko nkuko mwabivuze nyiricubayo yarivumereye aratanga itegeko yuko biga mu maguru masha, kandi turizera ko bari kukivi baratubwira aho bagejeje. Ariko ni nakaryo kandi ko gusura gutera kamo kwibuka yuko nkuko yabishikirije mu butumwa mu ndamutso twashikirije ku izina rya Sebarundi yuko indongozi yose, ingingo zose dufata zitegerezwa kwisunga ineza y'umwene gihugu. Rero tworemesha bene gihugu yuko iyo ngingo izosubirwamwo kugira ngo hafatwe habe hari igiciro kiremurura gatoya bene gihugu baremerewe n'iyo ngingo, n'ico giciro kivuna hisunzwe ibikorwa by'uwo mugwi. Umugwi ujejwe gusuzuma igiciro c'ikiro c'isukari kidahomvya ihinguriro Sosumo kandi kitaniga umuguzi nturaheza ico gikorwa. Nta n'uwuzi ryari ico gikorwa kizorangira. Biri mu nyishu y'umuvugizi w'ubushikiranganje mu vyo bujejwe harimwo ubudandaji. Hari mu kiganiro c'abavugizi b'inzego zitandukanye cabereye kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 11 Gitugutu 2024 mu ntara ya Bururi. Bamwe n'abandi bumvise ko vyasabwe n'umukuru w'igihugu vyo gusuzuma gusa amafaranga yogugwa ikiro c'isukari bishobora gutwara ukwezi kurenga. Bavuga ko biteye isoni cane, ngo nimba atari ugusamaza abarundi, ngo nta cizere bafise ko abategetsi batwara igihugu uyu munsi bashobora kumara umwanya ungana gutyo baharura amafaranga y'ikiro c'isukari bazoshobora gushikana abarundi kumbona kazoza ya 2040 na 2060. Inkuru na Ninete Nancy Mutoni. Ngira rero cengira ko sabe umuvugizi w'ubushikiranganje mu byo ujejwe ari mu budandaji kugira ngo atubwire ibikorwa by'uwo mugwi aho bigeze, kuko nivyo leta y'u Burundi izokwisunga kugira ngo ishobore gutora ikindi giciro itihenze ifatiye ku vyigwa vy'idonido vyubakiye ku bisaba byose barabiye ku gisukari ba yaranguwe canke ku bihingurwa, kugira ngo amashirahamwe ntahombe ariko n'umwene gihugu ntazimbwe.
uyu muhejeje kumva ni umupfasoni Rosine Girene Gatoni avugira umukuru w'igihugu asaba umuvugizi w'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo ubudandaji kuvuga ahageze igikorwa c'umugwi washizweho n'ubushikiranganji bw'ubudandaji ngo bwihweze iby'igiciro c'isukari. Onezime ni y'ukuri tumutegabiri. Murakoze nyakubahwa muvugizi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu. Nitwa Niyukuri Onezime abavugira ubushikiranganji bw'ubudandaji gutwara abantu n'ibintu amahinguriro n'ingenzi. Nkuko mubishikirije ubushikiranganji bwarafashe nkama akamo kase Barundi kugira ngo turabe neza higwe ibijanye n'igiciro cari cashinzwe kugira ngo turabe neza yuko ico giciro cyoba z'ukuri cafatiye kuturusho twose baba abadandaza bayikura hanze canke ihinguriro Sosumo risanzwe rihingura iyo sukari ngaha mu gihugu cacu twoba twarisunzwe. Umugwi rero warashizweho ubu uriko urasozera ibikorwa byo kwegeranya ivyo biharuro byose. Uwo mugwi uzoca ushikiriza inzego zidukurira kugira ngo nazo ziheze zifata ingingo nkuko mwari muhejeje kubishikiriza igiciro hisunzwe ivyo byose giheze gishingwe kandi kibe igiciro by'ukuri kiza gifata mu gishira mu ngiro uwo mwitwarariko w'abene gihugu kandi kize cisunga utwo turusho twose eka n'utwigoro leta mvyeyi leta nkozi yama irikirakora ku munsi. Umuvugizi w'umukuru w'igihugu yagiriye ko asaba umuvugizi w'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo ubudandaji gutomora igihe igikorwa cyo gusuzuma igiciro c'isukari kizorangirira. Ntiyigeze atomora. Abaciriye mwonyi mbatari banga mwotubwira ikiringo uwo mugwi wahawe kugira abarundi bagira ikize. Umugwi wasabwe gukora vuba bwango ni muri iyo ntumbero rero umugwi waciye ushigwaho kugira ngo wige neza ivyo biharuro byose. Murazi yuko kwegeranya ibi novuga ibintu bitandukanye byofatirwako bisaba gushishoza neza kugira ngo by'ukuri igiciro kizoza gishinzwe kize atari igiciro gica gisubirwamwo ubwo nyene ariko kibe ari igiciro kiza cafashwe neza kandi caharuwe neza kugira ngo ico giciro kizoshingwa kiba ari igiciro kiza by'ukuri kije kuramira abene igihugu. Ntitwovuga rero ngo hoba harabaye gucerwa ariko twokwizeza abarundi yuko vuba bwango igiciro cisunga ineza y'umwene gihugu kizoshirwaho. Bamwe n'abandi bumvise ibyasabwe n'umukuru w'igihugu byo gusuzuma gusa amafaranga yogugwa ikiro c'isukari bishobora gutwara ukwezi kurenga bavuga ko biteye isoni cyane ngo nimba atari gusamaza abarundi ngo nta cyizere bafise ko bategetsi batwara igihugu uyu munsi bashobora kumara umwanya ungana gutyo baharura amafaranga y'ikiro c'isukari bazoshobora gushikana abarundi kumbona kazoza y'ibihumbi 2040 n'ibihumbi 2050. Ninete Nasi Mutoni ndagushimiye. Hari umugambi Uburundi buzoshira mu ngiro mu mwaka w'ibihumbi 2026 canke mu mwaka w'ibihumbi 2027 ujanye no gukoresha umuyaga nkuba uvuye ku butare bwa uranium ukazoba ungana na megawate 200. Ivyo bivugwa n'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe Regidezo. Uwo mutegetsi akaba yemeza ko mu gihe uwo mugambi woja mu ngiro ibice byose bigize igihugu bizoca bironswa umuyaga nkuba. Mu gihe mu kwezi kwandamukiza uyu mwaka w'ibihumbi 2024 uwo muyobozi mukuru wa Regidezo yari yatangaje ko icikagurika ry'umuyaga nkuba rigiye kurangira kubera iyugururwa ry'urugomero rwa Rusumo, ariko akaba atacigeze gihinduka. Bamwe n'abandi baratangazwa n'ingene uwo mutegetsi yamabesha abarundi
abamurongoye harimwo n'umukuru w'igihugu ntibamubogoze mu mabanga yiwe kuko bigaragara ko atayo ashoboye. Ariko rero abo banyagihugu baragwa bakavyuka mu kuvuga ko atagitangaje kirimwo kuko intwaro y'umugambwe CNDD-FDD yuzuyemwo ababeshi gusa. Ico baciza ngo nuko abarundi boyihindura ikagenda akagirira. Inkuru twateguriwe na Mberamihigo Jean-Marc. Mu myaka 2 canke 3 iri imbere ni kuvuga mu mwaka wa 2026 canke umwaka wa 2027 Uburundi buzoshira mu ngiro umugambi ujanye no gukoresha umuyaga nkuba uvuye ku butare bwa uranium ukazoba ungana na megawate 200. Uwo mutegetsi akaba yemeza ko mu gihe uwo mugambi woja mu ngiro ibice byose bigize igihugu bizaca biroswa umuyaga nkuba. Mu kiganiro yahaye Radio Indundi Kiritire muri iyi ndwi, Jean Albert Manigomba arongoye ishyirahamwe Regidezo yasigirije ko ibikorwa by'uwo mugambi bigeze kure, akanavuga ko ariwe arongoye umugwi ujejwe ishigwaho ry'uwo mugambi. Dukurikire Jean Albert Manigomba. hariho umugambi wo turategura kugira centrale nucléaire ni kuvuga amatara ava ku byuma by'ubutare biteranyuma bizotanga megawate 200. Ibikorwa bigeze kure ko birigwa naje ndongoye umugutegura gushiraho uwo mugambi tuherwa gusinya cyo kwita mu gifaransa production ingene ibikorwa bizoza birakurikirana gushika umugambi tushitseko. Umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe Regidezo atomora ko uwo mugambi usaba kwigwa neza kuko ngo utarumenyerewe cyane muri Afrika. Mu myaka 2 canke 3 ibikorwa nyezina ngo bizoba bitanguye. Twongere dukurikire Jean Albert Manigomba. Umugambi twiga neza uko n'ubuhinga bwo gutanga amatara utarumenyerewe cyane no mu bihugu byo muri Afrika, aho usanzwe uri muri Afrika y'Epfo nibo bawutanguye kuva kera, muri Egypte bararimbeje bubaka, mu Buganda bagira batangure, no mu Rwanda no mu Burundi nako turi migambi. Rero turiko turaraba turibaza neza yuko inyuma y'imyaka 2 cyangwa 3 ibikorwa myezina bitangura. Imbere yuko uwo mugambi ushigwa mu ngiro ngo uzobanza kwemezwa n'ishyirahamwe ribijejwe rifite icicaro Ivyen mu gihugu ca Autriche. Ivyo rero ngo bizokoroha kuko uwuramutswa Regidezo ngo ari mu bafata ingingo mu kwemeza iyo migambi. Tongere tumukurikire. Hariho amategeko tubanza turemeza turabirembeje tubisigurira ababijejwe kuko biraca no muri cyo bita mu Faransa Agence Internationale de l'Énergie Atomique sanzwe iri Ivyen nibo baza kwemeza yuko ibisabwa byose bikwiye kugira ngo uwo mugambi jeho bizokoroha kuko sanzwe jewe nyene ndiko ndabavugisha ndi umuguverineri muri Agence Internationale de l'Énergie Atomique, turi mu bemeza yuko iyo migambi ishoboka mu bihugu ibi nabiriye ibisabwa byose tugo turabikorera ko kandi biko biragenda neza. Mugihe mu kwezi kwandamukiza uyu mwaka wa 2024 uwo muyobozi mukuru wa Regidezo yari yatangaje ko icikagurika ry'umuyaga nkuba igiye kurangira kubera iyugururwa ry'urugomero rwa Rusumo, ariko akaba atacigeze gihinduka. Bamwe n'abandi batangazwa n'ingene uwo mutegetsi yamabesha abarundi abamurongoye harimo n'umukuru w'igihugu ntibamubogoze mu mabanga yiwe kuko bigaragara ko atayo ashoboye. Ariko rero abanyagihugu baragwa bakavyuka mu kuvuga ko atagitangaje kirimo kuko intwaro y'umugambwe CNDD-FDD yuzuyemwo ababeshi gusa. Ico baciza ngo nuko abarundi boyihindura ikagenda akagiriye. Na wewe Mberamihigo Jean-Marie ndagushimiye. Nshuti bakunzi b'amakuru mutegurirwa n'uruganda rwa Radio Haguruka, ayo munsi ni hano agarukiye. Ndabakengurukiye kuba mwashoboye kuyakurikirana. Subiye gushimira abagize uruganda rwa Radio Haguruka bitanze kugira ngo ano makuru aboneke. Ndashimiye n'uwatumye amajwi ashobora kubashikira. Imana ibandanye kubana namwe na Gahwane naho utaha. Ngana nukuriyo ivyo abarundi dukeneye
biki bicane n'umurango barorera abatindishwe bagafungwa yo bakaco bazira abadakuguzwe bakangazwa batangajwe baburiwe irengero n'urugamba rw'abarundi n'urugamba rwo kwibora n'urugamba rw'abarundi n'urugamba rwo kwibora kukwambana inkekera ku mutwe abarundi twarirambiwe kukwamba duturaturayo abarundi twarirambiwe kukwamba twita impunzi abarundi twarirambiweyo twibuke kwata murundi w'umutima rero amaboko igihugu kiri mu manga ejo abana bawe bazokubaza aho barura abavyeyi barira hagarara runo na rutare bashinzwe kura z'uburundi gutabara twibuke kakaranga k'abasokuru turangwe n'akabanga ubuntu n'ubutwari bitubera inkinzo n'umuheto muri urugamba rw'abarundi n'urugamba rwo kwibora n'urugamba rw'abarundi n'urugamba rwo kwibora uze mwana wa Nyaburunga wibuke ko abiguze Uburundi na Afurika batigeze birengagiza umubabaro w'ikiremwa muntu kandi bamye bafatanye mu nda umenye ko umuheto w'izo ntwari utavunitse kandi ibanga ryazo ari ntibagiranwa aho uri hose harageze kuba intwari muri uru rugamba rwo kwibohora kuko twese abarundi dukeneye amahoro arama. haguruke abarundi haguruka ni radiyo ikangurira abarundi guharanira impinduka gukunda igihugu iteka na